Hello, i dam kim tek hia? Kei ka min pen Man Thuah hi ei maw, Facebook ah bel Ruth Man Thuah hi na. I gam i minam a dingin ah ka hih theih sunsun ci-in ah mate. Hih Zolai Zopau tawh US citizen hilhna ang kipan hi. Ka gensa mah bangin ah, ka gen zelzel mah bangin ah, bang hangin ah a kei penpen hih danin ah ang kipan khia ka hiam cih leh, ka neu lai un ah, mate, ka nu ka pa in ah haksatna tampi takte na thuak a ti sen gen nawn kei ni. Tua dinmun panin ah Pasian in ah hih ciang ong tun, ka nu ka pa tungah ka Jesu sanna, ka lungdam kohna le kei zong tamveipi dam lo lamet bei in ah om in ah hankhuk tung ding ong suaktasak tua Topa tungah ka lungdam kohna nambat nihna maw. Tua khit tak ciangin ah thumna ah bang hiam cih leh, pitek putek pawlkhat le Kawlgam ah sang hoih takah a kah kha lo pawlkhatte pen mate, hih citizen a ngah nai lohna hangin ah pawlkhatte a benefit a pension teu sang kha nawn lo, pawlkhatte in zi le tate sam thei lo. Tuate ka muh tak ciangin ah nuai kei mahmah kipan khia dih ni ngei ci. Tua teng thum a kigawm ciangin ah ong kipan khia hi. A kicing hi het lo ka hih manin ah hih pen kei sangah a ane zaw a thei lo zawte a ding hi ci maw. Ong gen nuam ing, kei zong a siam hi lo ka hih tek khialh nam le zong ong maisak un, a kisam om le zong comment ah ong at un, ong tua ci zaw deuh o ci khat maw, ci zong a cian nong piak ding uh zong deih ing ei. Tu-in ah, nambat khat pan ah i sinsin 91na tung ta, a man ding hi ta. Kei ka lungdam lua e, bang hang cih leh kei zong khat veivei ciang ka ta pawkawm sang hilh mate. Tua pen bang, ka lawmpa na a sep ciang ka tate sang a kah ciangin ah ka ta pua sial leng la i sial laitak khawng ong tho kha leng, kap kha leng, nawngkai kha leng ci-in ah ka ta pawkawm sa khawng ah zong ong hilh maw, khat vei ciang netna uh zong nawngkai thei. Tua hi ciang ah, innkuanpihte om le bel amau naute ong kepsak maw in ah. Kei ka lungdam e, mi sawl mi cial hi lo a mate, kei ko i innkuan le kei kipiakkhiatna tawh hi dan ahih ciang a man ding hi ta, ahih ciang ka lungdam mahmah hi. In ah hoih taka na en le uh cin maw, thei sitset ding maw, tua hi cih zong gen nuam ing. Hun a lem le zong a phi kibang tua teng mate, tua tawh ciamteh leng kithei ding cih dante zong hilh lai ni maw. Ok, meaning te kipan kik ni ei. Nambat khatna pen territory, TERRITORY, territory hi na, gam sung cihna maw. Nambat nihna pen border, border cih pen a tomin ah ong kaih pen border sawng, border cih khawng ciamteh ziau le hang maw. Gamgi, gamveng, nenamei, einichin cih dan maw. I gamgi, i gamveng, i khuavengte. Nambat thumna pen capital cihna, i khuapi a cihna maw. Pawlkhatte, Kawlgam i khuapi bang, ei i state i khuapi bang cih dan maw. Tua pen ahih leh bel US i khuapi ong dong ding hi ei maw. Nambat lina statue cihna, milim maw, milimpi a cihna hi. Nambat ngana ah laboratory cihna, suahtakna maw. In ong a malin ah ong gawm nawn kei ning ei, nong na gawm vo. Nambat khatna territory, territory, border, capital, statue, laboratory maw, laboratory ci ni tua teng. Ok, nambat 91 sentence kipan ni. Name, min ong dong. Bang, name one US territory. Denin territory a khiatna gen khin. US i uk gamlak pan khat gen in, a gamgi uh mate. Ahi zong khat, US te i uk khat gen in ci. Tua pen bang hiam cih leh i zakzak Guam. Pawlkhatte US pen Guam pan pai, pawlkhatte Thai, India, Yangon, Malay pan kipai ci ni, tua Guam. I ciapteh baih ding ah hing tel ing. Number 92 pen, name, min ong dong leuleu, one state that borders Canada. Border i cih bang dena, inn veng khua veng. Canada tawh kigamgi, ahih kei leh Canada tawh kiveng pine min khat gen in ci, tua pen a baih dingin ah New York ong tel ding ei. Number 93, name, min ong dong leuleu, one state that borders Mexico. Mexico tawh kigamgi pine khat gen in ci leuleu in ah, Mexico cih limlim na zak leh na a baih mahmah dingin ah New Mexico, New behlap ziau ding maw. Tua khit ciangin ah 94na ah, what is the capital of the United States? US gam i khuapi bang hiam ci. Hih mun ah pen bang tawh kikhial thei hiam cih leh your state maw. Nang i state a capital zong ong dong thei ciang a, hih ciangin ah your state ci maw, United States ci maw, tua ngai ding maw. Na capital pa veve ding ah your state maw, United States tua gel ding ah, your state a cih leh nang omna state i khuapi gen ding. Tun tua pen United States i capital hong dong ahih ciangin ah Washington DC. Okay. Tua hi leh 95na, where is the Statue of Liberty? Suahtakna milimpi koi ah om hiam? Tua hi ciangah hih munah meaning kong simsak tua hang hi. Statue ahih kei leh Liberty cih laimal na zak leh maw, ahih kei leh where cih na zak a leh New York Harbor, suahtakna milimpi koi ah om hiam a cihna hi ei maw. Okay, khatvei hong sim ning inla, tu laitak bel ka nau ihmu ahih ciang maw, ka puak hi in ah ihmu ahih ciangah hoihtaka hong hilh thei ning ei maw. Ina no le no in na na phi vo maw. Name one US territory. Answer, Guam. Name one state that borders Canada. Answer, New York. Name one state that borders Mexico. Answer, New Mexico. What is the capital of the United States? Answer, Washington, DC. What is the Statue of Liberty? Answer, New York Harbor. Cih dan ci ni maw. Okay, lungdam mahmah ei leh. Topa Pasian in ah Solomon a piak pilna hong pia hen maw. Hih dan a meaning te na sim leu cin pen tawmvei sung beka, citizen phi sung beka hong bei lo ding in ah, a tawntunga maw hong kizang thei ding hi cih zong tuni in ah a cian kip e nuam hang ei leh. Tu laitak pen ka veng Grand Pool va inn thak kilam ziahziah i ca tawm khat zong bengam pian maw. Ina na telsiam vo leh. Lungdam ei leh. Bye bye.